Uthando Nesithembu, Season 9 episode review. Bethuna with Larry Treat, Sisinonto noBaba Undabe. I had hope because uTata Mseleko uzithololo ne. Ba hey, khona into engalunganga ndifuna ulungisa, you understand? And finally he was able to utter that unazo childhood traumas. He has a father wound. I think also mhlambi there's a mother wound there because he mentioned that umama wakhe was available financially. So uGok Flo had to take a responsibility of being both umama notata kuye. Bethuna ndiyayazi that sometimes it's beyond our control. We have to work in different cities, sishiye abantwana nabogogo, and only be available financially. But it does not lessen the fact that kwabantwana bethu ibalinxeba elo. Inxeba thina, we didn't mean for uba ibe linxeba, it's just that ii-circumstances zisenza into yobana singakwazi uhlala nabantwana bethu. But nonetheless, linxeba elo that sometimes as abazali we have to be honest with and say, ish, umntanam unintentionally ndimwundile ngoba ndingahlali naye ahlale nomamam okanye ahlale nobanibani. Uyayibona? Because uba ngumzali is so demanding that it needs all of you. It doesn't just need ipokotho yakho, but it also needs your presence. So I had hoped that uTata Mseleko ke noko ikhona into ezokwenzeka, that at least i-healing yakhe can begin. But uBaba Undabe ikhona phaa imoshe khona mabetnana. uBaba Undabe, instead of being professional and honest noTata Mseleko, I feel like he then decided to like do into isibhadi-bhadi, is friendship. Kuba mhlawumbi xa uhleli nee-guys ungumntu ongutata, then ucomplaine ngunkosikazi, and then bathi yeyi hayi kodwa wena uyakwazi uba uyazama qha lungisa phaa naphaa. Like laa nto ingancediyo, laa nto ingazokupushela uba uye phambili in your healing and introspection and giving you the necessary tools on how to heal and be a better husband, a better dad, a better man holistically. It's not a once-off thing, Kelaya. It's a lifelong journey, Leana. As you heal, you become better in how you deal with abantu, how you a husband, how you parent. Because the childhood traumas, guys, whether we want to admit it or not, they do affect how we do umjolo, umtshato, and our parenting styles. Siyazirhuqa ezaa zinto mntakabawo into the next chapter of our lives, knowingly or unknowingly. Ubonwe ngabantwana uba umama kodwa ikhona into engalunganga kufuneka uyilungisile. Tata, kutheni wena uresponda kanje ezintweni? Uthi xa uhleli phantsi wethu ubona uba ndilandelwa zizilonda ze-childhood. Yayiva ke? And I know that not all of us like therapy. If you podcast adilisha nee-childhood traumas, mntakababa, do it. If it's a book, if it's a group nto where kukho one professional person mhlawumbi nenze incwadi, and just be able to name the pain, because sometimes that's what we need to name the pain. We have not had spaces where we can say, bandiheyithishe kanjena kanjena, undiheyithishe kanjena kanjena, utata when I needed him the most, it was not. Just to name the pain, that just begins the healing. Yabon? But uBaba Undabe, ayimanaka, urayithi mhlambi as a buddy to uTata Mseleko, but for professional help that uTata Mseleko needs, he's not the one, shame. And also I feel like as the therapy sessions, they could have done one-on-ones, right? Tata Mseleko yedwa, makhosikazi odwa. Then bayenze into ye-couple. Tata Mseleko noMacala, Tata Mseleko noMayeni, Tata Mseleko noMakhumalo, Tata Mseleko noMangwabe. Usami ke akafeatureishi mabetnana. I feel like for now she's outside looking in ngoba akakamkelwa ngabo bonke amakhosikazi. Uyaqonda into yakhe isadinga erula, akakabikho straight. You understand? That's why we will not touch on her. She's not even
like part of the show kanjalo. Unqabile ngathi ngamathuba omsebenzi eMzantsi, unqabe ngathi yimali kwi-economy kaRara. So Sam ke sawuphinda simbone ke xa efeaturisha Mabele ngoku isengutata uMseleko featuring his 4 wives. I feel like they should have done it like that, then benze i-group session Mgqibeli, because I feel like they needed a family therapist, ne-therapist, a marriage counselor. Yabona baneed igroup bona man. Yabona of mental health specialist tontoni baneed igroup yabantu, i-team, a counselor, a marriage therapist, a family therapist. Maybe ke andazi noba i-psychiatrist iyadingeka, but maybe not. Like I think they needed like a group who work with them, and mhlawumbi not somebody ozana notata uMseleko like that, ngoba ngoku utata uNdabe uyazibonakalisa uba ukwi-payroll kaMseleko and so akafuni ukwenza okanye uthetha into ezokukhubekisa ubhoza wakhe. Uyayibona? Uthi phuma emabhozeni. Mna andizothetha into ezomkhubekisa uMseleko, ndizothetha into ezomncumisa aphume apha eqonda uba uyindoda emadodeni, but it's not helpful for him. Utata uMseleko mabenana, I think he's trying to build umndeni o-solid, o-unified, othandanayo, but akanayo i-know-how, because in his building mizamo nguye ophele ebhidliza ifemeli yakhe. Utata uMseleko kaloku mabenana akakhulanga in that setup yesithembu, engakhulanga in a nuclear family, mhlawumbi where he saw and where he experienced abantu besakha umndeni. So ngoku uyenza from ipage eli-clean, but uyayibhuda into yakhe ufuna ukwakha umndeni o-unified. Uyibhuda kwangokwakhe mabenana, even his best efforts ziyabhidliza instead of building. And mna I think until he deals with i-childhood traumas zakhe, uyoqhubekeka ebhidliza instead of building, because he doesn't know how to do this thing that he so desires to do. Akana know-how. Like, if we're being honest, abanye bethu asikhulelanga emitshatweni, asikhulelanga kwifemeli apho khona uxolo, uthando, imvisiswano. Nasezitratweni esikhulele kuzo, like iilokishi esikhulele kuzo, akhange sibone nabantu abatshatileyo. Mhlawumbi there was 1 or 2 people out of mhlawumbi household ezi-50 plus. Sibone umntu oyi-1 okanye 2, ayonto iqhelekileyo umtshato. Ngoku ke singena emitshatweni asiyazi noba yintoni umtshato, because we did not witness it, neither did we experience it. We don't have a lived experience of what umtshato is. Senza into esingayaziyo. So I feel that that is where he comes from. Ufuna ukwenza into angayaziyo naye, but he really does have the desire to build umndeni o-unified, othandanayo, ntontontonton. Also, I do think that utata uMseleko is trying to heal i-childhood wounds zakhe through le nto esithembu. Masimbekele ecaleni uGogo Flow as why he started his thembu. I think that he wanted to experience le nto angazange abe nayo as a child, and he wanted to give that to abantwana bakhe. But you cannot give what you don't have. That's why I'm saying he needs to heal first, acknowledge how he was wounded and who wounded him. Akazukwazi uyitshintsha loo nto, no, but learn how to live with it, so that angayenzi impilo as a husband and as a dad from a point of pain, but from a point of beginning to heal. Even if the healing will never be complete, ngoba ke into ze-childhood traumas, I don't think the healing is ever complete,
but sometimes imane ihambe ibuye. But therapy does give you the tools on how to deal with xa ibuya i-pain. How do you deal with it? How do you not now, with i-pain yakho, continue to hurt and wound the ones that you love the most? Because izinto ze-childhood traumas, guys, they affect how we do life with these spouses zethu. They affect how we parent. They affect the kind of neighbors we become, the colleagues, the siblings. Oh, kuningi. So it's necessary for us, though it's painful sometimes, to start a healing journey yethu, whether it's through a book, mhlawumbi ube ne-support group, whether it's through therapy, whether mhlawumbi it's going to be podcasts where you are able to hear that, oh, I was neglected as umntwana. Oh, mna bendiyi-family fixer. Oh, this and this. So i-pain yakho man ukwazi ukhe ukhale and pour it out and name the pain and begin the necessary healing, though ke sana ayisoze ibe complete. But into ethi time heals all wounds, sihleli singenzi into, singa-athendi therapy sessions, sana uzoveske uzifumane ngobunye ubusuku ukuthi kulelwe, uzive unegaqa esifubeni, uhambe uyohlala efront, ugixe, ukhumbula imemori usengumntwana nendlela ubuphathweke ngayo kakubi. We carry a lot of pain, but we need to do the necessary work for us at least to begin our healing journey so that we can become better people overall. So Babu Mseleku, khawuzame enye i-therapist ongekho too familiar nayo. Babu Ndabe maybe is good at what he does, but is not the one for you. Akayo best fit for wena, for the kind of work that you need as uBabu Mseleku namakhosikazi akho. You understand? You need healing, honestly. Awudingi umuntu ozokunyumbaza, awudingi umuntu ozoba honest nawe, akunike ii-tools on how to do izinto better and have le family that you so desire, unified, enothando. Yaqonda? Sizokhe sibone uthando kwisithembu sakho, Babu Mseleku. Please, ndoda enkulu.